Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi Afghanistan gamsunga Pakistan embassy ho hi attack ana kibol kit e ti mu ahin. Hiche chungchanga hi US in jong nasatah a demna anei tia jong hi mu ahin. Hiche chungchang ho hin sei uvitin, ihetchet theina diuvin, hiche Afghanistan gamsunga Pakistan embassy hi koi hon hitia chu ana bulu uva ahilouleh hiche ana bulu nauva hi Pakistan embassy pa hi ahingdoh ham, ahingdoh lou ham ti ho jong hi ihet theina diuvin tuni a hi ahilchetna hin nei u hitin. Hichea article khat hi gave leu hen. Hichea akiseina a chu ahile Pakistan embassy pa hi Afghanistan Kabul gamsunga um ahin. Hiche ihet thei diuva chu gamjat chom chom a hi gam dang dang hon jong embassy capital a hi akoi soh kei tobang u ahin, gam teni chu akijopmatna ahoi a, relation ahoi ahile chun hichea chu embassy kikoi ji ahin, gam khat in amaho gam jong chu capital khat na chu ambassador khat alhendoh uva hitia chu office khat ahon jiu ahin. Hiche Pakistan embassy jong hi Afghanistan gamsunga kihong ahin. Hichea ambassador toupa hi tu chunga Pakistan Taliban ho hin ana bulu uvin, hitia chu thal a nasatah in ana kap uvin, a office ho jong hi akap tel deh jing uve tia jong chu mu ahin. Hiche akap nauva hi ambassador pa jong hi ana kisel a, chule a guard ho jong hin ana lethuh uvin ahile ama hi ahung hingdoh nanai tia jong hi mu ahin. Hichea jong hi article jat chom chom, news jat chom chom a jong hi gave leu chun imu soh kei diu ahin. Hiche hi nasatah a international news hon jong asei uva, chule hiche Afghanistan government jong hi oimo umtah khat ahin, hijeh a chu US ho jong hin ichan ham khat na hi hiche Afghanistan gamsunga government ho tile hen Taliban ho hi oimona nasatah in ape e ti ahin. Hichea ihet thei diu khat chu Pakistan hi koi toh ha kitho pen ham ti ahile China ti hi toh, China ho toh hin ha kitho pen ahin, ahinla Pakistan in hitobang hahsatna ahin toh ahi, tuchan geiya hi China a kona condemnation tile hen demna, hiche tobanga embassy khat, government office khat thingnoi hon ahin bulu jeng thei u hi oimona imacha tuchan geiya hi China hin asei naipoi tia jong hi mu ahin. China hi isei ma bang uva chu ama tonna ding bou, ama lona ding bou hi ahol ahin, ahinla US hin tua hi hiche Pakistan embassy kibuluna chunga hi alungkim louna ho jong ana seiyin, hiche tobang thilsoh umtah a Afghanistan government in ipi nabol ham, ipi bola hitia hi thingnoi nomtah a nagamsung uva hi nalensah u ham, hiche hi adonbutna napeh diu ahi tia chu US in oimona ana bolin, ahinla Pakistan kiloikhompi gamdang ho hin koimachan oimona thu ahin seipoi tia jong hi mu ahin. Ihet thei diu khat chu hichea hi phat masa video a jong chu kana seitan, Pakistan Taliban ho hin government toh ceasefire abol pen u chu aladoh tauve tia chu kana sei ahin. Hiche aladoh lai uva jong chu Pakistan Taliban ho hin muntina Pakistan gamsung jouse ahilouleh mun chom chom a hijongle Pakistan government hi kibulu jing ding, hitia chu kikaptona hi um jing ding ahitai tia jong ana phong uve tia chu kana sei ahin. Hijeh a chu tua jong hi hiche chungchang ho jong hi kidel juia, article ho jat chom chom ho jong hi kisim jia hitia chu ihet theina diuva, hichea hi Pakistan Taliban hon ichan geiya pan alah tam ti ho jong hi research kibol jing ahin, hiche dungjuia chu amaho jong hin abol jui jing uvin, athusei ho hi aban cha a hi ahin molso jing uve ti ahin. Hichea Pakistan Taliban ho hi masanga chu US ho Afghanistan gamsunga ana um a, Afghanistan a government hoitah a akiform lai a chu amaho hi US Army hon asuhmang dih chet u ahitan, ahinla tua hi kum ijat ham khat ahitan, Afghanistan gamsunga Taliban ho jong khu Pakistan hon ana kithopi uva, ichan ham khat ana kithopi uva ahita chu, Afghanistan gamsung khu ahin toupha u ahin, hiche ahin toupha uva amahon agamsunga amaho government kahi tauve tia kiphondohna ahin nei ding kon uva jong chu Pakistan PM lui pa tua Imran Khan jong hi gache a, hita chu aga kithopi ji ahin, amahon ana vah u ti ding ahin, hiche Afghanistan Taliban ho hi. Ahinla thil khat chu tehse hon ana sei bang uva thuchih khat aumin, sakei navah ahile ahung let tengle naneh ding ahi ti ahin. Hiche tobanga chu amaho jong hin avah avah uva tua hi ahung let phat uva hi, hiche Taliban, Afghanistan Taliban ho jong hin Pakistan Taliban ho jong hi ichan ham khat na hi ahin tosot ahi jeh a chu agamsung uva jong hi nomtah a leng thei u ahin. Chule hiche attack hi thu kimu dan dungjuia chu ahile Pakistan government hin Afghanistan Taliban ho henga hi thupehna ana neiyin, nagamsung uva Pakistan Taliban ho hi nalutsah lou diu, amaho hi ichan ham khat na gihna neiuvin tia hi thupehna ana nei u ajinga hiche tobang attack ho hi ana um ahi tia jong chu mu ahin. Chule Pakistan Taliban hon ana seibe nauva chu keiho eikham jou ding hi koima aumpoi tia hi donbutna ho jong ana neiuve ti ahin. US ho hiche Afghanistan gamsunga kona akichondoh uva kona hi Pakistan Taliban ho jong hin recruitment jat chom chom hi, Afghanistan gamsung lang hihen lang Pakistan gamsung lang hijongle mun chom chom a hi nasatah a recruitment ho mi tampi hi alah be, alah be uva, chule finance hin bol jong hi tam mong mong ahitan, hijeh a chu tu le tua jong hi Pakistan Taliban ho hi akhang lheh uve tia jong chu mu ahin, aphat masa jong chu aumna lah u hi kana seitan, chulai lah hi Pakistan Taliban ho umna ahin. Masanga sanga jong tua hi ahin tosot ho hi, ti chu Pakistan Taliban hin tosot hi atam jo tai ti ahin, hiche ahin tosot ho jong hi Pakistan gamsung mama a kona hin tosot ahi tia jong hi mu ahin, ajeh chu Pakistan gamsung hi politics a jong boi u, tu le tua jong hi ichan ham khat na politics kikah, politician ho kikah a jong hi ichan ham khat na boina um ahin, hijeh a chu amaho hin nei kithopi uva ahile ken jong hijat hijat kahin pe ding nahi tia hi ana tep dan u ahin, hijeh a chu amaho jong hi tu le tua hi khang guhthim cha a, agamsunga minister lentah tah ho jong hin hiche Pakistan Taliban ho hi atosot jing uve tia jong chu mu ahin, Pakistan gamsung hi hiche langse hi Baluchistan hon hita chu keiho gam ahi tia hi atum a kipoh go, hiche lang hi Punjab hon keiho gam ahi tia hi asei u ahin, adang se hi tua Pakistan Taliban ho hin keiho gam ahi tia hi vai ahop go nu ahin, tua Afghanistan gamsunga Taliban hon vai ahop bang uva hi amaho jong hin Pakistan gamsunga hi vaihop ding, abona hi Taliban hon rule bol ding tia hi nasatah a hi kiphinna anei jing u ahi ti ahin, ahile hichea hi Indian contact neocha gasei leu hen, India jong hin tua hi Afghanistan gamsunga hi project jat chom chom atohban ho anei jing ahin, 20 lang hi project anei ahin, hiche ho jong hi India in suhjom ding tia hi pan ahin la agot nu ahitan, ahinla tua hiche tobanga attack ahung um thei ahile chun India in hichea hi millions of sum gakisunglut henlang, sum tampi a crore a crore a project gakibol jongle in jou khat le hiche tobang boina Taliban hon hin sem hen lang hin attack hen lang hile project 20 lang kisem a crore langa sum kiseng ho hi apanna hung um ding hinam ti jong hi India hin tua hi velvet dinga project ho resume bol ding ti chu sunjom dinga akigotna ho hi velvet dinga hita chu, seilhahna anei kit tauve. Taliban ho jeh a hi hiche project 20 ho sunjom ding tia India in pan ana lahna ho chu tua hi India jong hi akinung khin kit in. Hichea hi hoitah a Afghanistan gamsunga Taliban ho hin agamsung hoitah a avetkol jou lou ding ahile India in jong hiche project 20 lang aban suhjom ding tia agot pen jong hi kibol lou ding ahi tia jong hi India a kona jong hi thulhut mu ahin, India in adihtah a chu Afghanistan gamsunga government hi apom nailou ahin, tuchan geiya jong hi Taliban ho hi Afghanistan government ahi tia hi India in official tah a pomna hi anei nailou ahin, ajeh chu hiche Afghanistan gamsunga Taliban hon rule ahin bol uva, hiche lai lah a hi rule ahin bol uva patna jong hi tuchan geiya hi government hoitah a form thei nailou ahin, ti chu government akiti teng le sepai ho keu ahipon, civil mi ijat ham khat jong government a natong, hita chu department jat chom chom a natong civil mi jong tampi um ahin. Hiche ho jong hi Taliban hon agam ahin lo uva government ahung kidou laiya kona chu alamkai lentah tah ho jong hi ana jamdoh u ahin. Hiche ho panmun jong hi tuchan geiya hi Taliban ho hin apanmun lo thei nailou, chule midang jong got, athah agot ho jong um deh kit nailou ahin, hijeh a chu Afghanistan gamsunga Taliban ho jong hin agamsunga government a run ding dan ahilouleh, agamsunga iti government hoitah a form ding ham ti ho jong hi hoitah a abol thei nailou jeh uva chu India jong hin tuchan geiya Afghanistan gamsunga Taliban ho hi government a apom naipoi ti ahin, hijeh a chu India jong hin tua hi project ga kisem hen lang hile injo khat le Pakistan Taliban le Afghanistan Taliban hung kitho hen lang, demand hin bol hen lang, a demand ho chu kipe jou ta hile, kipe nom ta hile, hichea chu project ho ahin suhset ding, ahin suhset nai le chun India in Afghanistan mipi ho dinga thilpha abol jouse chu mohseh hiding ahin, hijeh a chu India jong hin tua a project 20 ho sunjom ding ti ho jong hi akhah u ahi ti ahin. Tu le tua hi Pakistan in jong Afghanistan Taliban ho henga hi, ahi agangthei lampen in hichea attack kibol hi adonbutna neihin pe diu ahi. Ipi bola na gamsung uva embassy office khat kihonga, hiche ho hi nomtah a thingnoi hon bailamtah a attack ahin bol jeng thei ham tia jong hi thudohna anei u ahin, ahinla kasei ma banga chu Pakistan gamsunga jong hi politics a boi jing u, chule army hon thuneina khat anei jeh uva jong hi tua hi Pakistan gamsunga army chief jong hi hung kikhel ding ahin, hiche kikah a jong hi Pakistan aboi aboi jeng nalai u ahin, hiche tobang thil ahung um be kit na hile Pakistan gamsung hi boi mong mong tua agam abeh beh a kikhen jah ding ti ho jong hi aphatmo le gangtah a hung kikhen jah jeng mai thei ahi ti chu tuni ihet chet theina diuva Pakistan ambassador pa hiche Afghanistan gamsunga attack ana kibol dan ho le ipi bola Pakistan Taliban ho hin hiche tobanga hi gamdanga jong thu anei thei u ham ti ho neokhat akijopmatna ho iga het theina diuva in sei thei u ichan chu ahin, ihet them soh kei diu katahsan in, tuni Kuki channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phattheina boh jing tauhen.